מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק עמוד ב'. כדי צו קענען קלאר פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. די גמרא גייט ארום רעדן די הלכות וועגן א זב, וועגן א זבה, וועגן א נידה, איז לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דא די הלכות און זען יעדער איינעם זיין פרט ווי אזוי עס ארבעט. איז לאמיר אנהייבן מיט א מאן. א מאן וואס ווערט א זב, ער זעט איין ראי', ער זעט איין זיבה, איז די הלכה איז, יענעם טאג איז ער טמא. ווי איז ער זיך מטהר? פשוט, ער גייט אין מקווה אויף יענעם טאג, ער ווארט אויף הערב שמש, די זון זאל אראפגיין, ס'ווערט נאכט, ווערט ער טהור, און ער קען ווייטער גאנץ נארמאל אנגיין, קען עסן קדשים, אלעס איז צוריק צו נארמאל. אויב זעט ער צוויי ראיות, לאמיר זאגן זונטאג און מאנטאג, איז די הלכה איז, ער קען נישט סתם גיין אין מקווה און ווארטן אויף הערב שמש, ניין, ער מוז ציילן זיבן טעג, ער האט שבעה נקיים, נאכדעם אויפן זיבעטן טאג גייט ער אין מקווה, ער ווארט אויף הערב שמש, שפעטער ס'וועט ווערן נאכט, דעמאלס ווערט ער טהור. יעצט וואס איז אויב ער האט געזען דריי ראיות, לאמיר געזען זונטאג, מאנטאג און דינסטאג, איז די הלכה ווייטער, ער מוז ציילן זיבן טעג, די זיבעטע טאג גייט ער אין מקווה, ער ווארט אויף הערב שמש, ביינאכט ווערט ער האלבוועגס טהור. דאס הייסט אויף אזוי ווייט טהור ווערט ער, אבער קדשים מעג ער נאכנישט עסן, ער ווערט א מחוסר כיפורים, ס'פעלט אים איין זאך, ער מוז ברענגען זיינע קרבנות. נאכדעם וואס ער האט געברענגט זיינע קרבנות אויפן קומענדיגן טאג, אויפן אכטן טאג, דעמאלס איז ער שוין אינגאנצן טהור און אפילו קדשים מעג ער עסן. דאס איז אלס די הלכות פון א מאן. יעצט ביי די פרוי איז אביסל אנדערשט. די פרוי, ערשט, די הלכה איז זי האט איר סייקל, ווען זי הייבט זיך אן ווערט זי א נידה און דאס האלט זיך פאר זיבן טעג. יעצט איינמאל די זיבן טעג האבן זיך געענדיגט, די נעקסטע עלף טעג, בדרך כלל וואלט זי נישט געדארפט זען קיין דם. אויב זעט זי יא דם דעמאלס, קוק איך עס אן אזוי ווי א זיבה. יעצט ביי די פרוי איז דא צוויי זיבות, דא די זיבה קטנה איז דא זיבה גדולה. די זיבה קטנה מיינט, זי האט געזען איינמאל דם, לאמיר זאגן זונטאג האט זי געזען דם, איז די הלכה איז זי ווערט א שומרת יום כנגד יום, דאס מיינט צו זאגן זונטאג האט זי געזען דם, מוז זי איין טאג זיין ריין, מאנטאג, אויף מאנטאג גייט זי אין מקווה, זי ווארט אויף הערב שמש, און ביינאכט איז זי צוריק טהור. די זעלבע זאך איז אויב זי האט געזען צוויי זיבות, זי האט געזען לאמיר זאגן זונטאג מיט מאנטאג, האט זי נאך אלץ א דין ווי א שומרת יום כנגד יום, זי גייט אין מקווה, די ריינעם טאג דינסטאג גייט זי אין מקווה, זי ווארט אויף הערב שמש, און ביינאכט איז זי טהור. אויב האט זי אבער געזען דריי מאל, לאמיר זאגן זונטאג, מאנטאג און דינסטאג, יעצט האט זי א דין פון א זיבה גדולה, אדער זי ווערט א זבה. פשט איז זי מוז ציילן ווייטער זיבן טעג, זי מוז האבן הערב שמש אויפן זיבטן טאג נאכדעם וואס זי איז געווען אין מקווה, זי מוז ווארטן אויף נאכט. דעמאלס ווערט זי טהור, אבער ווייטער נאכנישט אינגאנצן טהור, צו ווערן טהור אינגאנצן כדי צו קענען עסן קדשים, מוז זי ערשט ברענגען איר קרבנות, און פארדעם איז זי א מחוסר קרבנות, מחוסר כיפורים, דאס הייסט, אויפן אכטן טאג מוז זי גיין ברענגען איר קרבנות, נאכדעם וואס זי האט געברענגט איר קרבנות, יעצט איז זי שוין אינגאנצן טהור, האט זי דעם זעלבן דין ווי א מאן וואס האט געזען דריי זיבות. שפעטער איז דא די פרוי וואס איז א נידה, זי האט שוין קורץ אנגעכאפט, זי איז א נידה, איז האט זי זיבן טעג וואס זי דארף זיך האלטן ריין, יעצט וואס ס'געשעהט דא אנדערש איז, די נידה, אנשטאט זי זאל קענען גיין אין מקווה אויפן זיבעטע טאג, פשוט ווארטן אויף הערב שמש, דארטן ארבעט עס אביסל אנדערש, זי מוז ענדיגן די גאנצע זיבן טעג, נאכדעם וואס זי האט געענדיגט די גאנצע זיבן טעג, ערשט דעמאלטס גייט זי אין מקווה, לאמיר זאגן ביינאכט, און יעצט ווערט זי טהור לבעלה, אבער פאר אזוי ווייט איז זי טהור אז פשוט מיט איר מאן מעג זי זיין, אבער קדשים דאס מעג זי נאכנישט עסן, זי מוז ווארטן אויפן קומענדיגע טאג אויף הערב שמש, נאכדעם וואס זי געהאט הערב שמש און ס'איז געווארן טונקל, יעצט מעג זי שוין עסן פון קדשים. דאס הייסט האבן מיר דא באמת זיבן פעלער אין פארשידענע סארטן טומאות, כ'האב א זב, האט דריי סטעידזשעס אין זיך, כ'האב די פרוי וואס זי איז געווארן, זי האט געזען א זיבה האט זי אויך דריי סטעידזשעס אין זיך, און חוץ דעם איז דא די הלכות נידה. די גמרא גייט יעצט ארום רעדן און זען יעדעמ'ס דין ווען מעג ער יא שעכטן און ווען מעג ער נישט שעכטן. איז מיט דעם לאמיר אנהייבן די הייליגע משנה. זאגט די משנה, זב שראה שתי ראיות, א זב וואס האט געזען צוויי ראיות, אזוי האט מען געזאגט, אז יעצט מוז ער האלטן זיבן טעג, ער מוז האבן שבעה נקיים, אויפן זיבעטן טאג גייט ער אין מקווה, ער ווארט אויף הערב שמש, און דעמאלס איז ער טהור. און די שאלה איז יעצט, קען ער גיין ברענגען א קרבן פסח? דאס איז קלאר אז ער אליינס קען נישט גיין אין בית המקדש און גיין שעכטן א קרבן פסח, ווייל ער איז נאך א טמא'נער מענטש. נאר די שאלה איז, קען ער זאגן פאר זיין חבר, קוק אהער, ביינאכט וועל איך זיין טהור, איך וועל קענען עסן קרבן פסח. אויב אזוי בעט איך דיר גיי פאר מיר מאכן א קרבן פסח, און אזוי היינט נאכט וועל איך יוצא זיין די מצוה. אויף דעם זאגט די משנה שוחטין עליו בשביעי, מען קען דאס טון אויב זיין זיבעטע טאג, דאס הייסט די טאג וואס ער רייניגט זיך אויס פאלט אויף ערב פסח, און היינט נאכט גייט ער קענען עסן קרבן פסח, אויב אזוי שוחטין עליו, א צווייטן קען גיין מאכן קרבן פסח פאר אים, און היינט נאכט קען ער עסן. די זעלבע זאך איז אויכעט ראה שלש, אויב האט ער געזען דריי ראיות, וואס חוץ ציילן די זיבן טעג, מוז ער אויך גיין ברענגען די קרבנות אויפן אכטן טאג, יעצט די אכטע טאג פאלט אויף ערב פסח, דאס הייסט נאכדעם וואס ער האט געברענגט זיינע קרבנות, היינט נאכט וועט ער קענען עסן די קרבן פסח. און ווייטער די שאלה, קען ער זאגן פאר זיין חבר, גיי מיך מאכן א קרבן, און אזוי וועל איך קענען יוצא זיין די מצוה פון קרבן פסח? אויף דעם זאגט די משנה יא, שוחטין עליו בשמיני שלו, אויפן אכטן טאג קען מען גיין מאכן א קרבן פסח פאר אים. זאגט די משנה ווייטער, שומרת יום כנגד יום, א פרוי וואס איז געווען א שומרת יום כנגד יום, דאס הייסט אין די עלף טעג האט זי יעצט געזען א זיבה, און פשוט לאמיר זאגן זונטאג האט זי געזען א זיבה, מוז זי האלטן איין טאג ריין, לאמיר זאגן דעם מאנטאג, איז יעצט זאגט זי פאר איר חבר'טע, אדער זאגט פאר איינעם גיי מאך מיר א קרבן פסח, ווייל היינט נאכט וועל איך קענען עסן קרבן פסח. אויף דעם זאגט די משנה, שוחטין עליה בשני שלה, אויפן צווייטן טאג, דאס הייסט לאמיר זאגן מאנטאג, קען מען גיין מאכן א קרבן פסח פאר זי, ווייל הגם די מינוט יעצט קען זי נישט מאכן קיין קרבן פסח, זי אליינס איז טמא, אבער היינט נאכט וועט זי זיין טהור, אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם קען מען גיין מאכן א קרבן פסח פאר זי. די זעלבע זאך איז אויך ראה שני ימים, לאמיר זאגן זי האט געזען זונטאג מיט מאנטאג, זי האט געזען צוויי טעג, וואס ווייטער זי האט נאך אלץ דעם דין פון שומרת יום כנגד יום, דאס הייסט דינסטאג מוז זי האלטן איין טאג א ריינעם טאג, איז די הלכה שוחטין עליה שוחטין עליה בשלישי, אויפן דריטן טאג, לאמיר זאגן דינסטאג, קען זי זאגן פאר א צווייטן דו גיי מיר מאכן א קרבן פסח, די מינוט קען איך עס נישט מאכן ווייל די מינוט בין איך נאך טמא, אבער נאכדעם וואס איך וועל האבן הערב שמש וועל איך דאך זיין טהור, קומט דאך אויס היינט נאכט וועל איך שוין קענען עסן פון קרבן פסח, קען זי זאגן פאר יענעם, גיי מאך פאר מיר א קרבן פסח. און נאך א דין זאגט די משנה, והזבה שוחטין עליה בשמיני, אויב זי האט געזען דריי ראיות, וואס חוץ דעם וואס זי מוז ציילן די זיבן טעג, איז זי אויך א מחוסר כיפורים, זי מוז נאך ברענגען קרבנות אויכעט, איז ווייטער האט זי דעם זעלבן דין, זי קען זאגן פאר א צווייטן, היינט נאכט וועל איך קענען עסן דעם קרבן נאכדעם וואס איך האב געברענגט מיינע קרבנות, אויב אזוי קען מען גיין שעכטן פאר זי קרבן פסח, און היינט נאכט וועט זי קענען עסן פונעם קרבן פסח. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, שוחטין וזורקין על טבול יום. הייסט ער לייגט דא צו און ער זאגט, אונז האבן געהאט טאקע א ליסט פון זאכן אין די משנה פאר וועם מען קען מאכן א קרבן פסח, און איך זאג דיר נאך א זאך, שוחטין וזורקין על טבול יום, טבול יום מיינט, לאמיר זאגן איינער האט אנגערירט א שרץ, ווערט ער דאך טמא, יעצט אזוי האבן שוין פריער אויסגעשמועסט, זיין טומאה איז נישט א לאנגע טומאה, זיין טומאה איז נאר אויף אזוי ווייט אז ער מוז האבן הערב שמש, און נאכדעם וואס ער האט הערב שמש עט ער ווערן טהור, פארשטייט זיך ער מוז גיין אין מקווה. איז אויב אזוי זאג איך פאר אזא איינעם מענטש, זאגט רב, איינער וואס איז א טבול יום, און ער איז שוין געווען אין מקווה, שוחטין וזורקין עליו, היינט נאכט גייט ער דאך זיין טהור, אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם, קען מען מאכן א קרבן פסח פאר אים. און מחוסר כיפורים איז די זעלבע זאך, איינער וואס איז א מחוסר כיפורים, אזוי האט מען שוין אויסגעשמועסט אין די משנה, ער ווארט מען זאל קענען ברענגען זיינע קרבנות, וויבאלד היינט נאכט גייט ער דאך קענען עסן דעם קרבן פסח, אויב אזוי קען ער גיין ברענגען דעם קרבן פסח יעצט. אבער זאגט ער ואין שוחטין וזורקין על טמא שרץ, א מענטש וואס איז געווען טמא לטמא שרץ, דאס מיינט צו זאגן, ער האט אנגערירט א שרץ, און כדי ער זאל זיך מטהר זיין, מוז ער גיין אין מקווה, און ער מוז האבן הערב שמש. איז דער איד נאך נישט געווען אין מקווה, נאר וואס ער זאגט פאר זיין חבר קוק הער, ס'איז א לאנגן טאג היינט, כ'בעט דיך גיי מאך פאר מיר קרבן פסח, כ'וועל באלד גיין אין מקווה, אזוי היינט נאכט וועל איך קענען עסן קרבן פסח. אויף דעם זאגט דער רב ניין, ואין שוחטין וזורקין על טמא שרץ, אז דו ביסט נאך טמא, דו ביסט נאך נישט געווען אין מקווה, זאלסטו וויסן דו קענסט נישט מאכן א קרבן פסח, נאכדעם וואס דו ביסט געווען אין מקווה, ס'פעלט דיך נאר די הערב שמש, נישט קיין שום פראבלעם, האסט אלעס געמאכט, דו ווארטסט אויף הערב שמש, אוודאי דעמאלטס קענסטו מאכן קרבן פסח, אבער ס'פעלט דיך נאך די מקווה חלק, דעמאלטס, דו קענסט נישט בעטן א צווייטן זאל מאכן א קרבן פסח פאר דיך. ועולא אמר, און עולא זאגט ניין, אף שוחטין וזורקין על טמא שרץ, אפילו דו ביסט נאכנישט געווען אין מקווה, אבער למעשה קען דאך גיין באלד אין מקווה, ער האט א וועג ווי זיך צו מטהר זיין היינט נאכט, אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם, ער קען בעטן א צווייטן צו מאכן א קרבן פסח פאר אים. פרעגט די גמרא אזוי, לרב, מאי שנא טבול יום דחזי לאורתא, לאמיר אביסל פארשטיין דא די חילוקים, דאס הייסט באמת אזוי, אונז האמיר געהאט פינף פעלער אין די משנה, און שפעטער דריי פעלער וואס רב האט גערעדט אויף דעם, טבול יום האבן געזאגט דאס איז דער וואס איז שוין געווען אין מקווה, האבן געזאגט נישט קיין שום פראבלעם ער קען בעטן זיין חבר גיי מיך מאכן א קרבן פסח. איז די גמרא וויל יעצט צוזאמשטעלן דעם טבול יום וואס ער איז שוין געווען אין מקווה, צו טמא לשרץ וואס איז נאכנישט געווען אין מקווה, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי? פארוואס ביי טבול יום זאגסטו יא, נישט קיין שום פראבלעם א צווייטן קען מאכן די קרבן פאר אים, מה שאין כן טמא לשרץ זאגסטו ניין, עד כאן, ביסט נאכנישט געווען אין מקווה, קענסט נישט בעטן א חבר צו מאכן א קרבן פסח, וואס איז די חילוק? פרעגט די גמרא מאי שנא טבול יום דחזי לאורתא, טמא שרץ נמי חזי לאורתא, דער טמא לשרץ, ער קען דאך אויך גיין היינט נאכט ער האט א וועג צו קענען זיין טהור היינט נאכט, איז וואס מאכסטו מיר א חילוק צווישן דעם טבול יום מיט איינער וואס האט אנגערירט א שרץ? ענטפערט די גמרא, מחוסר טבילה, זאלסט וויסן דער וואס איז נאכנישט געווען, דער וואס איז טמא לשרץ, ס'פעלט אים א טבילה, עפעס פעלט דא, ער מוז נאך עפעס טון, אז ער מוז נאך עפעס טון, אויב אזוי קענסטו נישט זאגן איך בין גרייט היינט נאכט צו עסן קרבן פסח. פרעגט די גמרא איין מינוט, טבול יום נמי מחוסר הערב שמש, דער טבול יום, ער איז טאקע שוין געווען אין מקווה, ער האלט אפשר א סטעפ פורדער, אבער למעשה פעלט נאך אויך עפעס, ער מוז האבן הערב שמש. וויאזוי קענסטו אים זאגן, אה דו קענסט שוין זאגן פאר דיין חבר גיי מיך מאכן א קרבן פסח, מה שאין כן ווען עס קומט צו די טמא לשרץ זאגסטו ניין, דו מעגסט נישט, וואס איז די חילוק? ענטפערט די גמרא, שימשא ממילא עירבא. לגבי דער וואס א טבול יום, ער איז שוין געווען אין מקווה, פון זיין זייט פעלט גארנישט, נאר וואס, ער דארף ווארטן אויף הערב שמש, דאס איז א זאך וואס גאראנטירט גייט געשען, פארדעם זאג איך אזא מענטש, דו, דו ביסט גרייט צו מאכן קרבן פסח, בעט דיין חבר זאל מאכן פאר דיך דיין קרבן. מה שאין כן דער וואס האט זיך נאכנישט גע'טובל'ט, דער טמא לשרץ, ער דארף נאך עפעס טון, ער מוז גיין אין מקווה, איז ער מחוסר, עס פעלט נאך עפעס. פאר דעם זאג איך איך מאך א חילוק צווישן טבול יום און איינער וואס איז טמא לשרץ. פרעגט די גמרא מחוסר כיפורים נמי הא מחוסר כפרה, איין מינוט, סאו האסט מיר פארשטאנען די חילוק צווישן טבול יום מיט איינער וואס איז טמא לשרץ, אבער וואס מיטן צווייטן פאל? אונז האבן דאך געזאגט די מחוסר כיפורים, ער מוז דאך גיין ברענגען קרבנות, פעלט דאך אויך עפעס א מעשה וואס ער מוז טון, ער מוז גיין ברענגען זיינע קרבנות, און נאכאלץ זאגסטו, ער קען בעטן א צווייטן צו גיין מאכן א קרבן פסח, וואס איז יעצט די חילוק? וואס איז די חילוק צווישן די מחוסר כיפורים און דער וואס איז טמא לשרץ? ענטפערט די גמרא, זאלסט וויסן שקינו בידו, דו ווייסט פארוואס דער מחוסר כיפורים זיין קרבן איז אקעי? ווייל קינו בידו האלט שוין ביי זיך דעם קרבן, דעם פייגל האט ער דא שוין גרייט, זיין קרבן איז ממש גרייט, פארדעם זאג איך, אה, דו קענסט שוין בעטן א חבר צו גיין ברענגען דעם קרבן פסח. מה שאין כן עס פעלט דיך א מקווה האסט דיך נאכנישט גע'טובל'ט, פאר אים נישט. פרעגט די גמרא איין מינוט פארוואס נישט? טמא שרץ נמי הרי מקווה לפניו. וואס הייסט? דו האסט א קרבן אין די האנט, זאג איך אה דאס איז איינס איז בסדר. מיט דעם ווייס איך קלאר דו וועסט קענען עסן היינט נאכט, אויב אזוי קענסט שוין בעטן א חבר צו מאכן א קרבן פסח. וואס איז מיטן מקווה? איך האב דאך אויך א מקווה לפניו. דא האב איך ממש א מקווה. און וואס מאכסטו מיר א חילוק צו עס איז קינו בידו אדער מקווה בידו? ביידעס איז עקסעסיבל, ביידעס איז גרייט, וואס איז די חילוק? ענטפערט די גמרא, דילמא פשע, ביי די מקווה האב איך מורא, דילמא פשע, דו וועסט נישט גיין אין מקווה, ס'איז טאקע אמת דו האסט א מקווה גרייט דא, דו דארפסט נישט גיין ברעכן אייז, דארפסט גארנישט טון, דו האסט א מקווה גרייט, אבער דילמא פשע, אפשר וועסטו נישט גיין. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי מחוסר כיפורים נמי דילמא פשע, אפשר ביי די קרבן אויכעט, ווער זאגט דיך אז ער וועט ברענגען דעם קרבן? ס'איז זייער פיין און וואויל קינו בידו, האט גרייט זיין קרבן, אבער ער ווייסט וואס ער וועט נישט גיין לאזן מאכן דעם קרבן, וואס א חילוק, אזוי ווי די מקווה האסטו מורא ער וועט נישט אנקומען צו די מקווה, די זעלבע זאך די קרבן האב איך מורא ס'וועט קיינמאל נישט ווערן גע'שחט'ן אויף היינט, און אויב אזוי האסטו האסטו דא א קרבן וואס איך האב גע'שחט'ן פאר איינער וואס קען נישט עסן, איז פארוואס לגבי מחוסר כיפורים זאגסטו, דו קענסט שוין בעטן א חבר גיי מיך מאכן א קרבן פסח, מה שאין כן ווען ס'קומט צו א מקווה, זאגסטו ניין, עד כאן דארפסט ווארטן. ענטפערט די גמרא, כגון דמסרינהו לבית דין, זאלסטו וויסן, דא רעדט מען נישט די קינו בידו סתם ס'ליגט ביי אים אינדערהיים. מ'רעדט דא אין א פאל כגון דמסרינהו לבית דין, ער האט שוין איבערגעגעבן פאר בית דין, ער האט שוין איבערגעגעבן פאר די כהנים, מיט דעם וואס דו האסט שוין איבערגעגעבן פאר די כהנים, מיט דעם בין איך פארזיכערט אז דער קרבן עט ווערן א קרבן היינט. ווי די גמרא זאגט יעצט וכדרב שמעיה, דאמר רב שמעיה חזקה אין בית דין של כהנים עומדים משם עד שיכלו מעות שבשופרות. אין בית המקדש איז געווען דרייצן שופרות וואס מען האט געקענט אריינלייגן געלט דארטן צו קויפן קרבנות. איינע פון די שופרות איז געווען פאר יולדת, זי קען אריינווארפן איר געלט דארטן, און מיט דעם ווייסט זי ווען זי האט אריינגעלייגט איר געלט דארטן, האט זי א חזקה אז די כהנים וועלן נישט אוועקגיין פון דעם טאג פאר זיי האבן גענוצט די געלט און געקויפט פון דעם א קרבן, קען זיין זיכער אז מען האט שוין מקריב געווען דעם קרבן. אזוי ווי מיר ווייסן, מחוסר כיפורים מיינט דאך אז מען דארף ברענגען דעם קרבן, און נאכדעם וואס מען האט געברענגט דעם קרבן ביסטו פארזיכערט טהור. אויף דעם זאגט רב שמעיה זאלסטו וויסן, חזקה אין בית דין של כהנים עומדים משם עד שיכלו מעות שבשופרות, אז דו האסט אריינגעלייגט געלט אין די שופרות פאר די יולדת אז מען זאל ברענגען איר קרבנות, זאלסטו וויסן היינט נאכט ביסטו אינגאנצן טהור קענסט שוין עסן קדשים. איי ווער זאגט די כהנים האבן שוין געברענגט די קרבנות, אפשר האבן זיי זיך פארשלעפט? ניין, חזקה, זאלסטו וויסן אין בית דין של כהנים עומדים משם עד שיכלו מעות שבשופרות. פאר דעם זאגט די גמרא קומט דאך אויס אזוי, ווען האלט זיך ביי כינור בידו, איך האב שוין גענומען מיין קרבן, איך האב עס איבערגעגעבן פאר בית דין, ביסטו גאראנטירט דער קרבן עט ווערן היינט א קרבן. קומט דאך אויס, היינט נאכט ווען מיר גייען ברענגען דעם קרבן פסח, עס וועלן עסן קרבן פסח, ביסטו גאראנטירט אז דיין קרבן, די כינור, דאס האט מען שוין געברענגט, און דו קענסט זיכער עסן קרבן פסח. פאר דעם זאג איך דיר, זאלסטו וויסן, בעט דיין חבר היינט נאכמיטאג, ער זאל ברענגען פאר דיר דעם קרבן פסח, ווייל דו ביסט גאראנטירט אז היינט נאכט גייסטו קענען עסן דעם קרבן פסח, אז דו האסט איבערגעגעבן פאר די כהנים ווייסטו זיי האבן עס היינט מקריב געווען. מה שאין כן ווען עס קומט צו מקווה, ווען דו ביסט דא דער וואס דארף עס טון, און דא האב איך מורא, שמא פשע, אפשר וועסט זיך פארשלעפן, אפשר וועסט נישט אנקומען צום מקווה, עס איז סתם בעטן א חבר צו גיין מאכן א קרבן פסח פאר א מענטש וואס קען נישט עסן, אויף דעם זאגט רב ניין דאס גייט נישט. דו קענסט נישט סתם נעמען א קרבן ווען דו ביסט זיכער נישט גרייט, דא איז א זאך וואס איז אין דיין האנט, און פון דיך האב איך מורא, שמא יפשע. איז לאמיר איבערגיין די חלק פון טבול יום, פארוואס קען ער ברענגען זיין קרבן, דאס איז פשוט, ווייל דארטן פעלט גארנישט, נאר וואס פעלט הערב שמש, ס'גאראנטירט די זון וועט אראפגיין. מחוסר כיפורים דו ווייסט פארוואס ער איז אקעי און קען שוין יעצט בעטן זיין חבר צו מאכן א קרבן, ווייל ער האט עס שוין איבערגעגעבן פאר בית דין, ער האט שוין איבערגעגעבן צו כהנים, גאראנטירט זיי גייען עס היינט מקריב זיין. מה שאין כן דער וואס האט א שרץ, דער מענטש וואס איז טמא, ס'פעלט אים נאך די מקווה נאך נישט געווען, דא האב איך מורא, דו ביסט דער וואס דארף עס טון, זאג איך דיר איים סארי, דו קענסט נישט יעצט בעטן א חבר, גיי מיך מאכן א קרבן פסח, איי היינט נאכט וועל איך דאך יא קענען עסן, ניין, שמא יפשע, וועסט נישט גיין אין מקווה, אז דו וועסט נישט גיין אין מקווה וועסט דיך נישט קענען היינט נאכט, פאר דעם זאגט רב, איך האלט דו קענסט נישט גיין בעטן א חבר יעצט, גיי ערשט אין מקווה, און נאכדעם וועסטו בעטן א חבר, אבער יעצט בעטן א חבר דאס קענסטו נישט טון. פרעגט די גמרא איין מינוט, ולרב, מדאורייתא מיחזא חזי, דאס הייסט דו זאגסט מיר יעצט אזוי, דו ווייסט פארוואס דער מענטש וואס איז טמא, פארוואס ער קען נישט יעצט גיין ברענגען זיין קרבן, הגם ער ווייסט היינט נאכט וועט ער קענען עסן, ווייל שמא יפשע, כ'האב מורא ער וועט נישט אנקומען צו די מקווה. איין מינוט, דאס הייסט באמת מדאורייתא האב איך נישט קיין שום, איך האב נישט קיין שום סיבה אים צו זאגן גיי נישט ברענגען דיין קרבן פסח. נאר וואס, א גזירת חכמים, שמא יפשע, אפשר וועסט נישט אנקומען צו די מקווה. אבער ורבנן הוא דגזור ביה. אויב אזוי פרעג איך דיך, אלמה אמר רב, פארוואס האט רב געזאגט מטמאין אחד מהם בשרץ? אונז האבן געהאט פריער געלערנט אז טאמער מ'האט פופציג פופציג, כ'האב האלב כלל ישראל וואס זיי זענען טמא, כ'האב האלב כלל ישראל וואס זיי זענען טהור. רב קומט אן עצה און זאגט אזוי, וואס גייען מיר דא טון? מ'גייט נעמען איינער וואס איז טהור, מ'גייט אים מטמא זיין בשרץ. אזוי קומט אויס, מיין גרופע פון פופציג טמא'נע מענטשן האבן יעצט 51, זיי זענען געווארן די רוב יעצט, די מינוט וואס זיי זענען רוב קען איך ברענגען דעם קרבן פסח בטומאה. א גוטן פאטענט, א געוואלדיגע געדאנק. דאס הייסט, וויבאלד פריער האסטו געהאט ממש פופציג פופציג, אבער יעצט וואס איך נעם איינער פון די טהור'דיגע זייט און איך מאך אים טמא, מיט דעם וואס איך מאך אים טמא לשרץ, קומט ער יעצט אריבער צו די טמא'נע זייט, קומט אויס אז מיין טמא'נע מענטשן זענען רוב קען איך עס ברענגען בטומאה. פרעג איך דיך יעצט, אויב דער טמא'נער מענטש וואס איז טמא לשרץ, באמת קען ברענגען א קרבן פסח, פארוואס? ווייל ער האט א וועג זיך צו מטהר זיין, און די גאנצע סיבה פארוואס ער קען נישט עסן קרבן פסח די מינוט איז ווייל עס איז א גזירה דרבנן אפשר וועסט נישט גיין צום מקווה, וויאזוי קען איך דא גיין מאכן פסח בטומאה? בשלמא אז ס'איז א דאורייתא, מדאורייתא זאג איך דא קוק אהער, דו ביסט א טמא'נער מענטש מדאורייתא, דו באלאנגסט יעצט צו די טמא'נע זייט, פארשטיי איך זייער גוט, האב איך אויפגעטון. אבער אויב דער מענטש איז באמת מדאורייתא נישט טמא, מדאורייתא איז ער א מענטש וואס קען ברענגען היינט קרבן פסח, ווייל ער קען גיין צום מקווה, נאר רבנן האבן מורא געהאט אפשר וועסט נישט אנקומען צו די מקווה, שמא יפשע, דאס איז נישט קיין וועג צו גיין מאכן יעצט קרבן פסח בטומאה, ווייל איך האב רוב ציבור וואס זענען טמא, מדאורייתא האב איך נישט רוב, מדאורייתא האב איך ווייטער האלב האלב. נאר דרבנן האסטו איינער צוגעלייגט צו די טמא'נע זייט, אבער מדאורייתא האסטו גארנישט אויפגעטון. איז וואס די גאנצע געדאנק וואס רב האט דא אויפגעטון? אלא מאי, קען דאך נישט זיין אז שיטת רב איז, די גאנצע סיבה פארוואס דו איד האסט זיך נאכנישט גע'טובל'ט, זאלסטו וויסן דו קענסט נישט בעטן א חבר צו מאכן קרבן פסח, איז א גזירה מדרבנן. ניין. ס'מוז זיין ס'איז איסור דאורייתא. אויב אזוי פרעג איך דיר צוריק, וואס איז די סיבה? מהיכי תיתי, א מענטש וואס האט זיך נאכנישט גע'טובל'ט, קען ער נישט בעטן זיין חבר גיי מיר מאכן א קרבן פסח. און א דרבנן קען עס נישט זיין, ווייל אויב אזוי האב איך גארנישט אויפגעטון לגבי האלב האלב מענטשן וואס זענען טמא מיט טהור. זאגט די גמרא אלא לרב מדאורייתא נמי לא חזי, זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, רב האט געהאלטן אז דאס איז נישט קיין דרבנן'דיגע הלכה, ס'איז א איסור דאורייתא, אז דו ביסט נאכנישט געווען אין מקווה, זאלסטו וויסן דו קענסט נישט גיין מאכן קרבן פסח, דו קענסט נישט בעטן א חבר גיי מיר יעצט מאכן א קרבן, דכתיב, ווייל עס שטייט אין פסוק, איש איש כי יהיה טמא לנפש, שטייט דארטן אין פסוק, מי לא עסקינן, שכל שביעי שלו להיות בערב הפסח. דהיינו טומאת שרץ, ואמר רחמנא נדחה. דארטן האבן מיר די מעשה געהאט מיט משה רבינו, אידן זענען געקומען צו משה און זיי זענען געווען טמא, האבן זיי געזאגט פאר משה למה נגרע, וואס זאלן מיר דא טון, אונז זעמיר טמא, אונז קען מיר נישט ברענגען דעם קרבן פסח, וויאזוי גייען מיר אונז מקיים זיין די מצוה? איז די ווארט שטייט דארטן איש איש כי יהיה טמא לנפש, האט דער אייבערשטער געזאגט א מענטש זאל זיין טמא לנפש, זיי קענען מאכן פסח שני. איז זאגט ער דארטן, דארטן רעדט מען דאך אויכעט, שטייט טמא לנפש, קען זיין אז זיי זענען געווען די זיבעטע טאג, וואס וואס באמת היינט נאכט וואלטן זיי זיך געקענט מטהר זיין, נאר פשוט זיי האבן זיך נאכנישט גע'טובל'ט. זיי זענען געווען טמא לנפש, היינט נאכט זאגן זיי אונז קען מען עסן היינט נאכט קרבן פסח, נאר וואס, אונז זעמער נאכנישט גרייט, אונז האבן זיך נאכנישט גע'טובל'ט. ואמר רחמנא נדחה און די תורה זאגט אונז, ווייסט וואס, דו ביסט נישט גרייט, דו ביסט א טמא'נער מענטש, דו האסט זיך נישט גע'טובל'ט, אויב אזוי גיי מאכן פסח שני. תוספות מוטשעט זיך שוין אביסל מיט דעם, זאג זיי, ווייסט וואס, גיי דיך טובל'ן, און תוספות זאגט קען זיין מ'האט טאקע געזאגט פאר זיי, גיי דיך טובל'ן, אבער על כל פנים לאמיר נישט אריינגיין אין דעם, דארטן קען דאך זיין אז מ'רעדט פון אזא זאך, מ'רעדט נאר טמא לנפש, סאו דאס ליגט אויך אין דעם. פאר דעם פרעג איך דיר, אויב אזוי קומט דאך אויס, די תורה זאגט מיר קלאר, דו האלטסט נאך זיבעטע טאג, דו האסט דיך נישט גע'טובל'ט, זאגט די תורה זאלסטו וויסן ואמר רחמנא נדחה. איי וכי תימא ממאי דהכא, ווער זאגט מען רעדט פון אזא סארט פאל דארטן? אפשר רעדט מען טאקע נאר אין א פאל וואס זיי זענען געווען טמא דעם דריטן טאג, דעם פערדן טאג, ווער זאגט דארטן אז זיי זענען געווען טמא דעם זיבעטן טאג און היינט נאכט וואלטן זיי געקענט עסן? וועל איך דיר זאגן, ווייל סבר לה כרבי יצחק, ווייל זיי האלטן אזוי ווי רבי יצחק, דאמר, ער האט דאך געזאגט, טמאי מת מצוה היו, שכל שביעי שלהם בערב הפסח, אזוי ווי רבי יצחק האט געזאגט, אז דאס איז געווען די מעשה, זיי זענען געווען מענטשן וואס היינט נאכט וואלטן זיי געווען טהור, און פון ווי ווייסט עס רבי יצחק? שטייט דאך נאר טמא לנפש, אפשר זענען זיי געווען דעם דריטן טאג, אפשר דעם פערדן טאג, ווי ווייסט אז זיי האבן געהאלטן די זיבעטן טאג, און היינט נאכט בעצם וואלטן זיי זיך געקענט טובל'ן, און היינט נאכט וואלטן זיי געקענט עסן דעם קרבן פסח? שנאמר, זאגט רבי יצחק ווייל עס שטייט אין פסוק ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא, ביום ההוא הוא דאינן יכולין לעשות, דווקא יענעם טאג האבן זיי נישט געקענט מאכן, אבל למחר יכולין לעשות, אבער מארגן האבן זיי יא געקענט מאכן. און נאך אלץ ואמר רחמנא נדחו, און נאך אלץ זאגט אונז די תורה זאלסטו וויסן, דו קענסט טאקע מאכן מארגן, דו האסט טאקע א וועג, אבער למעשה דו ביסט נישט גרייט יעצט, אויב אזוי, איים סארי דו וועסט ווערן אפגעשטופט צו פסח שני. זאגט די גמרא, דו האסט מיר יעצט געפרעגט וואס די מקור איז פון רב, ווי ווייס איך א מענטש וואס איז נישט גע'טובל'ט אז איך שטופ אים אפ, און איך זאג אים דו קענסט נישט גיין יעצט בעטן א חבר זאל מיר גיין ברענגען א קרבן, איי דו שרייסט חי וקיים איך האב א וועג צו זיין גרייט היינט נאכט, ביסט גערעכט אבער די מינוט ביסט נישט גרייט, און פאר די מינוט איז דא א איסור דאורייתא, די תורה זאגט נדחה, דו דארף מען אפשטופן, דו גייסט אין מקווה, האסט נאך גענוג צייט, און שפעטער וועסטו זאגן פאר דיין חבר גיי מיך מאכן א קרבן פסח, געזונטערהייט, אדרבה. אבער דו שטייסט אין א מצב יעצט ווי דו שטייסט פארן מקווה, דא קענסטו נישט בעטן דיין חבר זאלסט מיר גיין מאכן א קרבן פסח. קומט אויס אז די גאנצע דין וואס רב האט געזאגט, זאלסטו וויסן איינער וואס האט זיך נאכנישט גע'טובל'ט קען נישט יעצט ברענגען א קרבן פסח, ער קען נישט בעטן זיין חבר מאך מיך עס ווייל היינט נאכט וועל איך זיין גרייט, איז א איסור דאורייתא. די תורה זאגט מיר אזוי דארף מען זיך פירן. וואס זאלסטו יא טון? גיי קום צוריק פסח שני. פרעגט די גמרא, איך וועל דיר פרעגן א קשיא אויף דעם. תנן, זב שראה שתי ראיות, האבן מיר געהאט אין אונזערע משנה, די ערשטע פאל פון די משנה, געשטאנען די משנה, זב שראה שתי ראיות, געשטאנען דארטן, שוחטין עליו בשביעי, אויפן זיבעטן טאג, דאס הייסט היינט נאכט ווייסט ער דאך ער וועט זיין טהור, אויב אזוי בשביעי קען איך שוין גיין מאכן א קרבן פאר אים. איז לאמיר דא מאכן דעם חשבון. פון וואס רעדט מען דא? דאס איז די ערשטע פאל וואס איז געשטאנען אין די משנה. וואס רעדט זיך עס דא אין וועלכע פאל? האט מען זיך שוין יא גע'טובל'ט? אדער ניין דער זב האט זיך נאכנישט גע'טובל'ט? לאמיר מאכן דא דעם חשבון. דו זאגסט מיר אזוי, דער זב וואס האט געזען שתי ראיות, האבן געזאגט וויבאלד ער האט געזען שתי ראיות, מוז ער יעצט ציילן זיבן טעג, קרבנות נישט, אבער זיבן טעג מוז ער ציילן. דעם זיבנטן טאג נאכמיטאג, וואס דאס איז געפאלן ערב פסח גייט ער אין מקווה, ער ווארט אויף הערב שמש, און ביינאכט איז ער טהור קען עסן קרבן פסח. געשטאנען די משנה, פאר אזא איד קענסטו גיין ברענגען א קרבן פסח פאר אים. איז לאמיר מאכן דעם חשבון יעצט דא, רעדט מען זיך יא גע'טובל'ט, אדער ניין, זיך נישט גע'טובל'ט. דו קומסט מיר יעצט זאגן רב, אז איינער וואס האט זיך נישט גע'טובל'ט קען נישט בעטן זיין חבר. לאמיר מאכן דעם חשבון פון וואס רעדט די משנה. מאי לאו לכאורה דלא טביל, לכאורה די משנה רעדט אין א פאל וואס ער האט זיך נישט גע'טובל'ט, און הגם דו האסט דיך נישט גע'טובל'ט, זאגט די משנה, שוחטין עליו בשביעי. זעסטו דאך פון דא אז אפילו דו האסט זיך נאכנישט גע'טובל'ט, איז נישטא קיין איסור דאורייתא אויף דעם זאגן גיי נישט מאכן קיין קרבן פסח, נאר די משנה זאגט שוחטין עליו בשביעי. ושמע מינה זעה איך דאך קלאר פון דא, שוחטין וזורקין על טמא שרץ. איז דאך ממש נישט אזוי ווי דו רב האסט געזאגט. ענטפערט די גמרא לא, ניין, דאס איז נישט די פאל דארטן, אין די משנה רעדט זיך עס דטביל, זאלסטו וויסן, ווען די משנה האט געזאגט זב שראה שתי ראיות שוחטין עליו בשביעי, רעדט זיך עס דער איד איז שוין געווען אין מקווה, און אלץ וואס ער ווארט איז נאר הערב שמש, און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ער קען שוין בעטן זיין חבר, כ'בעט דיך גיי מאך מיר א קרבן פסח, ווייל היינט נאכט וועל איך קענען עסן פון דעם קרבן. פרעגט די גמרא, אקעי, זייער פיין, אבער אי דטביל מאי קא משמע לן? לאמיר דא פארשטיין א מינוט, אויב האט ער זיך שוין גע'טובל'ט און ער איז ממש גרייט, וואס איז די חידוש פון די משנה? זאגט די גמרא, יא, פשוט, הא קא משמע לן, דאף על גב דמחוסר הערב שמש, די חידוש איז, אז הגם ס'פעלט אים הערב שמש, אין זיין יעצטיגע מצב, ער פערזענליך איז דאך יא טמא, ער קען נישט קיין בית המקדש מאכן זיין אייגענע קרבן, ווייל טמא איז ער נאך פארט, קא משמע לן דשימשא מעליא ערבא, ממילא ערבא זאלסטו וויסן, די זון קומט ארויף פון זיך אליינס, קען ער זיך פארלאזן אויף דעם און זאגן, איך גיי האבן הערב שמש היינט נאכט, אין מקווה בין איך שוין געווען, אויב אזוי גיי מאכן א קרבן פסח פאר מיר. און איך וועל דיר ברענגען א ראיה, אוודאי ווען די משנה האט מיר געזאגט דעם ערשטן פאל, רעדט זיך עס א זב וואס איז שוין געווען אין מקווה, והכי נמי מסתברא, און אזוי איז טאקע וועל איך דיר ווייזן אז ס'איז א ראיה אז פון דעם רעדט מען, אז ער איז שוין געווען אין מקווה. פארוואס? ווייל מדקתני סיפא אין די סיפא די צווייטע פאל געשטאנען דארטן ראה שלש ראיות שוחטין עליו בשמיני אויב האט ער געזען דריי ראיות דאס הייסט חוץ ציילן זיבן טעג איז ער אויך א מחוסר כיפורים מען דארף אויך ברענגען קרבנות איז ווארט אויפן אכטן טאג וואס דעמאלטס דארף ער ברענגען זיין קרבנות קען ער בעטן זיין חבר כ'בעט דיך גיי ברענג פאר מיר א קרבן פסח ווייל היינט נאכט וועל איך קענען עסן נאכדעם וואס כ'האב געברענגט די קרבנות. און אזוי פירט אויס אזוי, אי אמרת בשלמא זב שראה שתי ראיות שוחטין עליו בשביעי דטביל, זייער גוט, אויב די ערשטע פאל פון די פון די משנה רעדט זיך אין א פאל אז ער האט זיך יא שוין גע'טובל'ט, איצטעך פאר דעם דארף איך האבן דעם נעקסטן פאל, דארף איך האבן די סיפא, דאס הייסט ראה שלש, אז וואס נאך אלץ קען איך גיין שעכטן פאר אים, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט מיינען ראה שתי ראיות בשביעי הוא דלא חסר הוא דלא מחוסר מעשה דווקא ווען ס'איז געווען ביי די זיבן טעג וואס דעמאלס ס'פעלט נישט קיין שום מעשה נישט אלץ וואס ס'דארף ווארטן איז פשוט אויף הערב שמש און דאס איז די סיבה פארוואס ער קען זאגן פאר זיין חבר גיי מיך מאכן א קרבן פסח אבל ראה שלש אבער אויב האט ער געזען שלש ראיות בשמיני, אויב אזוי אויפן אכטן טאג דמחוסר מעשה וואס ס'פעלט נאך אויס עפעס א מעשה, וואס מחוסר כפרה, לא, וואלט איך קען מיינען, איין מינוט, אז דו האסט געזען דריי ראיות, און דו מוזט נאך ברענגען קרבנות אויכעט, אויב אזוי אפשר וואלט איך געמיינט ניין, דו דו קענסט נישט גיין, דו קענסט נישט זאגן פאר דיין חבר ברענג מיר א קרבן, ווייל דו מוזט נאך במציאות עפעס מאכן, אויב אזוי דו מעגסט נאכנישט בעטן דיין חבר. יא איך פארשטיי טאמער דו האסט נאר געזען צוויי ראיות, וואס דעמאלס די איינציגע זאך וואס דו ווארטסט פאר איז זאלסט האבן הערב שמש, פארשטיי איך דאס געשעט פון זיך אליינס. אבער אויב האסט געזען דריי ראיות, וואס חוץ דעם הערב שמש, חוץ די זיבן טעג, און חוץ דעם אלעס מוזטו ווארטן נאך א טאג צו גיין ברענגען דיין קרבנות, אפשר אין אזא פאל אויפן אכטן טאג וואס איך מוז נאך ברענגען מיין קרבנות, קען איך נישט בעטן מיין חבר צו ברענגען א קרבן, פארוואס? ווייל איך מוז נאך טון עפעס א מעשה? קא משמע לן אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין. דאף על גב דמחוסר כפרה, אפילו ס'פעלט נאך די כפרה, דו האסט נאכנישט געברענגט דיינע קרבנות, שוחטין וזורקין עילויה קען ער נאך אלץ בעטן זיין חבר צו ברענגען די קרבנות, פארוואס? ווייל ער האט שוין איבערגעגעבן צום כהן, און איך האב די חזקה וואס איך ווייס קלאר די כהנים גייען עס ברענגען. זאגט ער, זעסטו דאך פון דא, איך פארשטיי זייער גוט פארוואס די משנה ברענגט מיר דעם ערשטן פאל פון זיבן טעג, איך ווייס נאך דעם צווייטן פאל פארוואס ווען עס פעלט אויך אויס ער זאל ברענגען זיינע קרבנות, ווייל יעדע זאך האט אין זיך א חידוש. אבער דאס ארבעט נאר אויב זאג איך די ערשטע פאל פון די משנה רעדט זיך אז ער האט גע'טובל'ט, קומט אויס די ערשטע פאל די חידוש איז אז דו האסט דיך גע'טובל'ט, דו ווארטסט נאר אויף הערב שמש, דאס אליינס הייסט א גאראנטי דו גייסט זיין טהור און דו קענסט בעטן דיין חבר צו ברענגען א קרבן. און די צווייטע פאל זאגט מיר, אפילו באמת, ס'איז נאך דא עפעס אין דיין האנט וואס דו מוזט מאכן, דאס הייסט ס'פעלט נאך עפעס א שטיקל מעשה דא, די קרבנות וואס דו דארפסט מאכן, וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן, דו מעגסט נאכנישט בעטן דיין חבר, קא משמע לן דו האסט איבערגעגעבן פארן בית דין, האסט איבערגעגעבן פאר די כהנים, זאלסטו וויסן נישט קיין שום פראבלעם דו קענסט אויך שוין בעטן דיין חבר צו ברענגען די קרבנות. אלא אי אמרת ראה שתי ראיות בשביעי דלא טביל, אבער לאמיר יעצט איבערלערנען די גאנצע זאך פארקערט, לאמיר זאגן מען רעדט זיך אין די ערשטע פאל פון די משנה דו האסט זיך נאכנישט גע'טובל'ט, אויב אזוי פרעג איך דיך, ראה שלש בשמיני למה לי, פארוואס מוז די משנה מיר ווייטער גיין און געבן נאך א חידוש פון שמיני, וואס איז די חידוש דארטן, וואס לייגסטו מיר צו דארטן? און די גמרא שמועסט אויס, השתא יש לומר, ומה ראה שתי ראיות בשביעי דלא טביל, מה דאך די ערשטע פאל פון די משנה, און לאמיר זאגן מען רעדט אין א פאל וואס האט זיך נאכנישט גע'טובל'ט, דטמא מעליא הוא, וואס ער איז באמת א געהעריגע טמא'נער מענטש, און נאך אלץ זאג איך דיר זאלסטו וויסן וויבאלד כ'קען עסן היינט נאכט, שחטינן וזרקינן עילויה, זאגט מיר די משנה, נישט קיין פראבלעם, איך פארשטיי ס'פעלט נאך א טבילה, אבער למעשה היינט נאכט עסטו קענען עסן קרבן פסח אויב גייסטו באלד אין מקווה, אויב אזוי מעגסטו שוין בעטן דיין חבר צו ברענגען א קרבן פסח. איז ראה שלש בשמיני דטביל ליה בשביעי דקלישא טומאה לא כל שכן דשחטינן וזרקינן עילויה. קומט מיר די משנה זאגן אז ראה שלש, ער איז שוין אדורכגעגאנגען די גאנצע זיבן טעג, ער האט שוין געהאט הערב שמש, ער איז שוין געווען אין מקווה, און נאכדעם האט ער געהאט הערב שמש, ס'איז שוין געווארן נאכט, דער מענטש איז א באמת'דיג א טהור'דיגער מענטש, נאר א קליינע א קלייניקייט פעלט אים נאך, די קרבנות האט ער נאכנישט געברענגט. מוזטו מיר קומען זאגן א חידוש, אויפן אכטן טאג מעגסטו אויך שוין בעטן דיין חבר צו ברענגען א קרבן? דו ביסט דאך שוין אינגאנצן טהור, סך הכל וואס דו האסט אויף דיך איז א טומאה קלושה, עפעס א שוואכע טומאה. איז מוז די משנה מיר קומען זאגן, דו מעגסט בעטן פאר דיין חבר גיין ברענגען א קרבן פסח? מה דאך דער טמא'נער מענטש וואס האלט בשביעי, ער איז נאך אינגאנצן טמא, ער איז נאכנישט געווען אין מקווה, דאס וועסטו דאך זאגן. מעג ער בעטן זיין חבר גיי מיך ברענגען א קרבן פסח, איז אוודאי דער וואס איז שוין אינגאנצן טהור, נאר ס'פעלט אים א קלייניקייט, ס'פעלט אים נאר די קרבן וואס ער דארף מקריב זיין, אוודאי און אוודאי מעג ער שוין בעטן זיין חבר גיי מיר ברענגען א קרבן פסח. אלא לאו שמע מינה אלא אוודאי איז דאך קלאר, ראה שתי ראיות בשביעי, דשחטינן עילויה דטביל. אלא אוודאי מוז זיין די ערשטע פאל רעדט זיך, ער האט זיך שוין גע'טובל'ט, און פאר דעם זאגט ער מיר זאלסטו וויסן דארטן די חידוש איז, הערב שמש קומט פון זיך אליינס, ברענג איך דיר נאך א פאל, איך זאג אפילו דאס געווען ראה שלש, וואס ס'פעלט אויס כפרה, וואלט איך געמיינט אזא פאל, וואס דארטן איז יא נאך דא עפעס דארף מען דא טוהן, מען דארף נאך ברענגען קרבנות, אפשר אין אזא פאל מעגסטו נאכנישט בעטן דיין חבר. קא משמע לן, מעגסט אויכעט בעטן דיין חבר. זאגט די גמרא זעסטו דאך פון דא אז דווקא ווען דו האסט דיך גע'טובל'ט, דווקא אין אזא פאל זאג איך דיר, רבי איד, דו ביסט שוין גרייט, מעגסט גיין ברענגען דיין קרבנות, אבער דו האסט דיך נאכנישט גע'טובל'ט, איז דא א איסור, און אזוי ווי די גמרא האט פריער געוואלט זאגן, איז עס מדאורייתא, די תורה זאגט אונז אז דו האסט זיך גע'טובל'ט, גיי בעט דיין חבר מאך א קרבן פסח, אבער דו ביסט טמא לשרץ, דו האסט זיך נאכנישט גע'טובל'ט, איים סארי, דו דארפסט ווארטן אויף פסח שני. זאגט די גמרא לא, קיין ראיה פון דארטן דאס נישט, איך הער ס'איז זייער שיין ווי דו ביסט מסביר די גמרא, אבער קיין ראיה דאס נישט. לעולם אימא לך דלא טביל, באמת קען איך דיר זאגן, מען רעדט אין די משנה דלא טביל, ער האט זיך נאכנישט גע'טובל'ט. דאס הייסט אזוי, די ערשטע פאל פון די משנה רעדט זיך, זב שראה שתי ראיות, שוחטין עליו בשביעי, אבער דלא טבל, דו האסט זיך נאכנישט גע'טובל'ט. איי האסט מיר געפרעגט אויב אזוי וואס איז די נעקסטע פאל, וואס איז די חידוש דארטן? זאגט די גמרא ווערטס דיך איך דארף עס האבן. סלקא דעתך אמינא בשביעי הוא דבידיה לתקן, כ'וואלט געמיינט אפשר זאלסטו וויסן, זב שראה שתי ראיות שוחטין עליו בשביעי, ביסט נאכנישט געווען אין מקווה, אבער למעשה דו ביסט אין טשארדזש דא, דו ביסט דער וואס דארף גיין אין מקווה, און איך פארלאז מיך אויף דיך, דו וועסט מסתמא גיין, פארדעם קענסט שוין בעטן דיין חבר. אבל בשמיני דאין בידו להקריב קרבן, אבער בשמיני, וואס וואס מער קען ער טון, ער קען גיין צו צו כהנים און בעטן גיי מיך מאכן א קרבן, אבער ס'איז דאך נישט אין זיין האנט, איינמאל מ'האט געגעבן די דזשאב צו די כהנים צו טון, איז עס אוט אוו היז קאנטראל. אימא פשעי ביה כהנים, וואלט געמיינט אפשר זאגן, הא, די כהנים וועלן זיך פארשלעפן, עפעס וועט דא געשען, פארדעם אין אזא פאל מעגסטו נישט גיין ברענגען דעם קרבן פסח, דו מעגסט נאכנישט בעטן א חבר פאר דו ביסט הונדערט פראצענט גאראנטירט אז דיין קרבן האט מען שוין געברענגט. קא משמע לן כדרב שמעיה קען איך זאגן ניין, אזוי ווי רב שמעיה וואס האט געזאגט אז די חזקה און ס'ווייסט מיט די כהנים גייען נישט אהיים פון דארטן. קומט דאך אויס אז צו זאגן קלאר אונזערע משנה רעדט זיך דווקא אין א פאל האט זיך שוין יא גע'טובל'ט, קיין ראיה פון דארטן האסטו נישט. איז זאגט די גמרא, רב פאלט נישט אראפ פון זיינס, איז רב זאגט ווייטער, איינער וואס איז געווען א טמא לשרץ, מדאורייתא קענסט נישט בעטן א חבר צו גיין צו גיין ברענגען א קרבן פסח. אונזער משנה, אונזער משנה קען איך אויסטייטשן אויף צוויי וועגן, ס'האט זיך יא גע'טובל'ט, וועט אויך זיין א חידוש, האט זיך נישט גע'טובל'ט, וועט אויך זיין א חידוש, צו גיין ברענגען א ראיה פון אונזער משנה דאס האסטו נישט. אבער רב, ער אליינס ציט נישט צוריק, ער האלט ווייטער ביי זיינס. זאלסטו וויסן, אז דו האסט זיך נאכנישט גע'טובל'ט, די מינוט קענסטו נישט גיין בעטן א חבר צו גיין מאכן א קרבן פסח. ווילסט מאכן א קרבן פסח? גיי אין מקווה, גרייט דיך צו, און דעמאלטס וועסטו קענען בעטן א חבר, אבער אנע דעם, צו גיין ברענגען קרבן פסח, דאס קען איך נישט. איז געשטאנען די משנה ווייטער, והזבה שוחטין, זאגט די גמרא אזוי, תני תנא קמיה דרב אדא בר אהבה, איז געשטאנען די משנה, לאמיר צוריק גיין א מינוט צו די משנה, איז געשטאנען די משנה אזוי, והזבה, די לעצטע ווערטער שוחטין עליה בשמיני, האבן געזאגט א זבה, א פרוי וואס זי האט געזען דריי ראיות, מוז זי ווארטן שבעה נקיים, נאכן שבעה נקיים, אויפן אכטן טאג דארף זי ברענגען קרבנות, איז אויפן אכטן טאג מעג זי שוין בעטן א צווייטן, גיי ברענג מיך א קרבן פסח. זאגט די גמרא, תני תנא קמיה דרב אדא בר אהבה, והזבה שוחטין עליה בשביעי שלה. אז די זבה, מען קען שוין זאגן פאר זי, אויפן זיבעטן טאג מעג זי שוין בעטן א צווייטן, גיי מיך מאכן א קרבן פסח. לאמיר דא פארשטיין וואס מען זאגט דא. א זבה, זי מוז האבן שבעה נקיים פלאס קרבנות, דאס הייסט אפילו זי איז שוין געווען אין מקווה אויפן זיבעטע טאג, זי האט שוין געהאט הערב שמש, שוין אדורכגעגאנגען נאכט, מעג זי נאכנישט עסן קרבן פסח, ווייל זי מוז נאך ברענגען די קרבנות. און נאך אלץ זאגט ער, תני תנא קמיה דרב אדא בר אהבה והזבה שוחטין עליה בשביעי שלה, אויפן זיבעטע טאג, נאכדעם וואס זי איז געווען אין מקווה. איין מינוט, איז דא אזא זאך אז זי זאל מעגן עסן קדשים פאר זי האט געברענגט די קרבנות? אוודאי נישט. איז פרעגט די גמרא אמר ליה, זבה בשביעי שלה מי חזיא? א זבה אויפן זיבעטן טאג מעג זי עפעס עסן יעצט קדשים? אוודאי נישט, זי איז נאך טמא, זי איז נאך מחוסר כיפורים, אוודאי אויפן זיבעטן טאג אז ס'פאלט ערב פסח קען זי נישט גיין ברענגען א קרבן. זאגט די גמרא אפילו למאן דאמר שוחטין וזורקין על טמא שרץ, אפילו וועסט גיין לפי די מאן דאמר וואס האט געזאגט א טמא שרץ מעג עס ברענגען, אבער הני מילי טמא שרץ דחזיא לאורתא, וואס אזוי ווי עולא האט געזאגט אפילו ביסט נאכנישט געווען אין מקווה קענסטו גיין ברענגען א קרבן פסח, אבער דאס איז נאר ווייל היינט נאכט קענסטו שוין עסן. אבער הא עד למחר דמתיא כפרה לא חזיא, אבער די פרוי וואס זי האט די חוץ די שבעה נקיים מוז זי ברענגען א קרבן אויפן אכטן טאג, וויאזוי קען זיין דו זאגסט אויף איר אז זי מעג שוין די זיבעטע טאג פאר, ס'הייסט א טאג פאר זי וועט קענען עסן, מעג זי שוין זאגן פאר איר חבר'טע, גיי מאך מיר א קרבן פסח. ס'איז נישטא אזא הוה אמינא בכלל, ווייל היינט נאכט וועט זי נישט קענען עסן, ערשט די אכטן טאג וואס דאס וועט זיין די ערשטע טאג יום טוב, דעמאלטס קען זי ערשט ברענגען די קרבנות. און וואס זאגט ער דא? נו ביסט גערעכט נאר וואס אימא בשמיני, איך האב געמאכט א טעות, אימא בשמיני, אויפן אכטן טאג, דעמאלטס האט זי שוין געברענגט די קרבנות, אויב זי האט נאכנישט געברענגט, דעמאלטס מעג זי שוין זאגן פארן צווייטן, גיי מאך מיר א קרבן. פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז די חידוש אויף דעם? זאגט פשוט, מהו דתימא איך וואלט געקענט זאגן, כ'וואלט געמיינט אז וואס כיוון דמכסה כפרה, לא, כ'וואלט געקענט מיינען, אזוי ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט אבער די גמרא האט נישט געוואוסט פון די משנה, וואלט איך געמיינט, איין מינוט. זי האט נאכנישט געברענגט די קרבנות, אויב אזוי אפשר פעלט דא נאך אלץ עפעס, מעג זי נאכנישט זאגן פאר א צווייטן ברענג מיר א קרבן, קא משמע לן כדרב שמעיה, אז וואס די מינוט האסט שוין איבערגעגעבן דיין קרבנות, בין איך גאראנטירט אז דער קרבן וועט ווערן היינט א קרבן, איז אז דו שוין איבערגעגעבן דיין קרבנות, און נאכדעם וועסטו שוין קענען עסן פון דיין קרבן פסח, קומט ארויס אז היינט נאכט ווייסטו גאראנטירט וועסט קענען עסן קרבן פסח, אויף דעם האט ער געזאגט בשמיני שלה, אויף איר אכטן טאג, אוודאי נישט קיין שום פראבלעם, קענסט גיין עסן פון קרבן פסח. רבינא אמר אביסל אנדערש, נידה תנא קמיה, אז וואס והנידה שוחטין עליה בשביעי, עליה בשביעי, אז א פרוי וואס איז א נידה, אויפן זיבעטע טאג, דעמאלס קען זי שוין בעטן איר חבר'טע גיי מיך מאכן א קרבן פסח. איז לאמיר נאכאמאל אויסשמועסן, די נידה, האט מען געזאגט אז וואס? די חילוק צווישן זי מיט איינער וואס איז א זבה, איז אז די נידה זי מעג ערשט גיין אין מקווה מוצאי די זיבעטן טאג, זי מוז ענדיגן גאנצע זיבן טעג, און ערשט ביינאכט דעמאלטס קען זי גיין אין מקווה. דאס הייסט ווען מעג זי עסן קדשים? דאס איז ערשט נאכדעם וואס זי געהאט הערב שמש די קומענדיגע טאג. דאס הייסט, נאכדעם וואס זי איז געווען אין מקווה קען זי נאך אלץ נאכנישט עסן קדשים. אויף דעם פרעגט ער, דו זאגסט מיר א נידה אויפן זיבעטע טאג, דאס הייסט גלייך ווען זי קומט ארויס פון מקווה, דעמאלס מעג זי שוין עסן קדשים? אמר ליה נידה בשביעי מי חזיא? און זי קען דאך נישט עסן, און אפילו למאן דאמר שוחטין וזורקין על טמא שרץ, דחזיא לאורתא דאס איז דווקא, אפילו דער וואס האט מיקל געווען עולא, וואס האט געזאגט אז איינער וואס איז די זיבן טעג, און דו ביסט נאכנישט געווען אין מקווה, נאך אלץ קענסטו שוין גיין און בעטן א חבר'טע, דאס איז נאר ווייל ביינאכט אוודאי קענען זיי עסן, אבער נידה לאורתא דשביעי הוא דטבלה, א נידה ווען גייט זי אין מקווה, דאס איז דאך ערשט די זיבעטע טאג, ווען די טאג ענדיגט זיך, דאס הייסט שוין ערב די אכטע טאג. אויב אזוי עד שמיני דעבדא הערב שמש לא חזיא, מוז זי דאך ווארטן אויפן קומענדיגע טאג אויף הערב שמש, וויאזוי קען זי יעצט גיין עסן? זאגסטו מיר אז א נידה אויפן זיבעטע טאג, דאס הייסט מוצאי זיבעטע טאג, קען זי שוין עסן וועגן דעם די זיבעטע טאג מעג זי שוין בעטן איר חבר'טע? וואס עפעס? זאגט די גמרא ביסט גערעכט כ'האב געמאכט א טעות, אלא אימא בשמיני, נאר וואס אויפן אכטן טאג קען זי שוין זאגן איר חבר'טע גיי מיך מאכן א קרבן, ווייל היינט נאכט די ניינטע וועל איך שוין קענען עסן. גמרא פשיטא, וואס איז די חידוש? זאגט די גמרא יא, השתא מה זבה דמיחסרא כפרה, שוחטין וזורקין עליה, בשמיני, נידה דלא מיחסרא כפרה צריכא למימר, דשחטינן וזרקינן עלה, די גמרא פרעגט נאך מער, נישט סתם פשיטא, נאך מה דאך די פרוי וואס זי דארף ברענגען די קרבנות, די זבה, זאגסטו מיר אז די טאג וואס זי ברענגט די קרבנות, אפילו זי האט נאכנישט געברענגט די קרבנות, מעג זי בעטן פאר איר חבר'טע, גיי מיך מאכן א קרבן? די נידה וואס זי מוז זיך נישט ברענגען קיין קרבנות אויפן זיבעטן טאג, דאס הייסט נאכן מקווה מוז זי נישט קומען ברענגען קרבנות, נאר פשוט, זי מוז פשוט ווארטן אויף הערב שמש, און מיט דעם וועט זי ווערן טהור. איז אוודאי און אוודאי קען זי שוין בעטן נאכמיטאג, כ'בעט דיך גיי מאך מיר א קרבן. דעם זאגט די גמרא נידה איצטריכא ליה, הא קא משמע לן, בשמיני אין, בשביעי לא. זאגט ער דאס איז טאקע די דין וואס איך וויל דיך אויסלערנען, אז א נידה קען עס דווקא מאכן די אכטע טאג, אבער נישט די זיבעטע טאג. כדתניא כל חייבי טבילות טבילתן ביום, נארמאל יעדער איינער וואס דארף האבן א טבילה קען עס מאכן בייטאג, אזוי האט מען שוין אסאך מאל יעצט אויסגעשמועסט, א זב, ער דארף נישט ווארטן ביז מוצאי שביעי און דעמאלס גיין אין מקווה, ער קען גיין די זיבעטע טאג, אינדערפרי, נאכמיטאג, מקצת היום ככולו, קען ער שוין גיין אין מקווה, נאר וואס מ'מוז ווארטן אויף הערב שמש, און ביינאכט וועט ער גלייך ווערן טהור. מה שאין כן נידה ויולדת טבילתן בלילה, זיי מוזן ווארטן ביז עס ענדיגט זיך די גאנצע זיבעטע טאג, ביינאכט ערשט דעמאלטס קען זי גיין, און זי מוז ווארטן ביז די קומענדיגע טאג אויף הערב שמש. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, יכול תהא טובלת מבעוד יום, איך וואלט קען מיינען א נידה זי מעג זיך שוין טובל'ן מבעוד יום אזוי ווי א זב, תלמוד לומר פאר דעם שטייט אין פסוק שבעת ימים תהיה בנדתה, תהא בנדתה כל שבעה, די תהיה מיינט צו זאגן זי מוז זיין ביז אין א נידה מצב, זי מוז האבן די די הפסק טהרה, זי מוז זיין, אדער נישט הפסק טהרה, זי מוז האבן די זיבן טעג, מוז זיין אבער גאנצע זיבן טעג, תהא בנדתה כל שבעה, גאנצע זיבן טעג, ויולדת איתקש לנידה, און א יולדת איז צוגעגליכן צו די נידה, און דאס איז טאקע די חידוש, נישט די ווארט אז זי מעג שוין בעטן א חבר'טע, אוודאי מה דאך די זבה מעג בעטן, אוודאי קען די נידה אויכעט בעטן פאר זי האט הערב שמש, נאר די חידוש איז ווען דארף זי גיין אין מקווה, א זב, זיי קענען שוין גיין אינמיטן טאג אין מקווה און פשוט ווארטן אויף הערב שמש און ביינאכט גלייך וועלן זיי קענען עסן, מה שאין כן די נידה מוז ענדיגן גאנצן זיבן טעג, ביינאכט גיין אין מקווה, ווארטן אויפן קומענדיגע הערב שמש, און ערשט דעמאלטס קענען זיי עסן פון קדשים.